основной трубаез отӥ соединить, и мынам быдэс арня тани тазьы улэ, виятэк вуэ, тани та мында вуэн, сэре куинь нунал вообще вуэ ӧй вал, сэре. Куинетӥ нуналзэ ини Людмила Баймачевалэн кранэз усьтэмын. Та дыр ӵоже ву пичи пуньы тыр люкаськиз. Тазьы сиён но уд пӧра, мисьтаськыны но уг пӧрмы. Кык арня талэсь азьло ву вал ик, но со уин 2-3 час котырын коркаос дорозь вуылӥз. Соку картэныз ӵош соос пеймытэн бакчазэс кисьталлязы, нош али ву воксё быриз. Тани ми татчы улы ветлӥськом, потому что татын скважина буръемын, буритэмын. Вихаревъёс доры бускельёссы табере черодэн-черодэн сыло. Быдэс ульчалы соослэн гинэ котьку вузы вань. Кузпалъёс кема ар ӵоже люкам коньдонэнызы ог 100 сюрс манет пала ас киынызы скважина лэсьтӥзы. Ветло, кызьы отказать-код, мон ачим но вутэк улӥ. Ӧсъёсмы всегда пась, всегда соос уин но лыкто, набирают, всегда пась. Никого не обижаем, чисто лыкто, всех принимаем. Нош Наталья Андреевалэн вуэз пыртыны коньдонэз ӧвӧл. Бускельёсыз доры но ӵем ветлыны возьыт потэ. Угось солэн кык пичи нылпиез, соин ик ву туж трос кошке. Тани куинь таӵе бачокмы вань, куинь бачокен вае юны шуыса, стирать-тыны, а мунчое пырыны тӥни отын бадӟым бочкаен вайком ини. Вуэз кырське но, озьы ик, озьы ик зор ву но пыртылӥм, лымы но шунтылӥм ини. Вот честное слово, озьы, озьы мунчое ветлылӥм. Таӵе югдур кылдэмен Андреевъёслэн корка пуктонзы но ӝегаз ини, нош бакчаязы помидоръёссы но кубистазы шуямын. Малы гуртлэн выль урамаз ву ӧвӧл, ку со потоз? Та юанъёслы водоканалысь ӧнерчиослэн одӥг валэктонзы: водонапорной башняез тупатоно. Сое трос ар талэсь азьло колхоз пуктӥз. Со дырысен башня рос-прос тупатэмын ӧй вал. Та нырысетӥез, кыкетӥез выль ульча гурезь йылын сылэ. Соин ик со дорозь вуэз поттыны водонапорной башнялэн кужымез уг ни тырмы. Администрациын ужасьёс та югдур сярысь умой тодо но юрттыны тыршо. Но ваньмыз коньдон вылэ пыкиське. Соин адямиосты ӧжыт возьманы косо. В течение июня проблема будет решена именно по поставке воды в эти вот дома, до которых не доходит. Либо отремонтируют этот оголовок нормально, вот, либо заменят новой трубой. Озьы ке но, кылъёслы гуртысь адямиос уг ни оско. Угось кема аръёс ӵоже ини соос ву понна нюръясько. Югдур ӧз ке воштӥськы, гуртоос мукет сямен вераськыны кутскозы прокуратура но суд пыр. Вероника Ваулина, Надежда Николаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Повысить, если резервуар отремонтируют, его поднимем мы, этот поплавок. На лето возможность будет воды. Если поднимем.